Nunca creí en esas historias. En el pueblo todos hablaban del charro negro. Pero lo hacían entre risas, como si fuera una leyenda para asustar borrachos. Yo era uno de esos borrachos. Cada noche iba a la cantina, el último trago, a olvidar que estaba solo. Tomaba hasta perder la cuenta, y siempre salía por el mismo callejón, el más oscuro, el que olía a humedad y a perros muertos. A veces, al atardecer, un anciano que nadie sabía de dónde venía, se sentaba en la banca junto al pirul. Lo conocían como el señor Hilario, pero había quien lo llamaba el caminante. Decía que se había quedado sin familia por andar prometiendo en noches de feria. Se acomodaba el sombrero, dejaba ver un mechón blanco como leche cortada y hablaba con la voz de quien vive con los muertos. No prometan nada en la oscuridad, advertía. Ni una plegaria, ni un juramento. La noche es dueña de lo que uno dice sin querer. Las vecinas chasqueaban la lengua, los niños se escondían detrás de sus faldas, y Tadeo, el cantinero, respondía con una broma para espantar la mala espina. Aquí lo único que se promete es pagar la cuenta. Reíamos, pero mientras reíamos, Hilario miraba hacia el callejón, como si allá siguieran pasando cosas aunque no hubiera nadie. Mi padre también había sido hombre de cantina, no borracho como yo, pero sí de los que se sientan a escuchar la madera respirando, y el alcohol contando historias que nadie recuerda al amanecer. De él heredé un machete, y la costumbre de caminar por el callejón oscuro, para recortar camino a la casa. Murió cuando yo tenía 17. Dicen que fue el corazón, que se le apagó sin avisar, solito, una madrugada. Pero mi madre, que en paz descanse, me dijo algo antes de irse, y me lo dejó amarrado al pecho como un nudo que no se desata. A tu padre se lo quebró un miedo que no podía nombrar. Nunca supe si era metáfora o confesión. Esa noche, según contaba, llovía como si el cielo estuviera quitándose la mugre. Mi padre, terco, quiso ir a la tiendita de Don Chuy, aunque eran casi las 11. No tardo, dijo. Se puso el sombrero, el viejo de fieltro que todavía guardo, y tomó el machete por costumbre. Mi madre le pidió que no fuera por el callejón. Él sonrió, la besó en la frente y se fue. Lo vieron cruzar la plaza, saludar a Tadeo que cerraba la cantina y perderse en la esquina. No volvió en 1 hora, luego ni en 2. A las 3 de la mañana, mi madre salió a buscarlo con una vela y un rebozo. Lo encontró sentado en el quicio de la puerta, empapado, con el sombrero pegado a la cabeza como si le sostuviera los pensamientos para que no se le cayeran. Tenía la mirada clavada en el patio, donde el agua formaba un espejo sucio. No habló, no lloró. Le temblaban las manos y sin embargo no temblaba. Mi madre dijo su nombre y él, sin mirarla, susurró: no prometas nada cuando la lluvia apaga los ruidos. Luego guardó el machete con una lentitud que nadie le conocía y no volvió a usarlo en meses. Al día siguiente encontraron en el patio una moneda negra enterrada, a medio dedo en la tierra. Nadie se atrevió a tocarla. Mi madre la cubrió con sal y luego la llevó, envuelta en un pañuelo, a la iglesia. El cura la miró una vez y la dejó caer. Se santiguó, le pidió a mi madre que no la nombrara y quemó el pañuelo en el atrio. Mi padre vivió 3 años más, en silencio, mirando por la ventana aquella esquina, por donde había de volver una sombra que solo él veía. En las noches, cuando el viento se metía por los resquicios, se desvelaba sentado en la mesa, con una vela apagada delante. Si le preguntaban por qué, decía que había cosas que uno no debía encender. Nunca nos contó qué pasó en el callejón, pero una vez, creyendo que yo dormía, lo escuché hablar solo. No me quites el miedo, déjamelo, aunque sea prestado. Anocheció temprano, el tren no pasó, el viento dejó de moverse, como si estuviera oyendo. Afuera, el pirul no se quejó. Dentro, la rocola se trabó
y repitió 3 veces el mismo lamento de una canción que no recuerdo. Tadeo quiso apagar las luces y cerrar temprano. Hoy no cobramos, muchachos, dijo. Varios protestaron. Yo me aferré a mi vaso, como si fuera la única cosa con sentido en el mundo. Terminé lo mío, pedí otra. Tadeo me la sirvió a regañadientes. Si no vuelves, no vuelvas, murmuró. Le pregunté si me estaba corriendo o protegiendo. A veces una cosa es la otra, respondió, y me miró con una tristeza que no supe digerir. Aquella noche salí tambaleando, con la cabeza caliente y la vista nublada. El aire estaba quieto, no se oía ni un grillo. Cerré la puerta de la cantina y vi algo al final del callejón, un caballo negro, y sobre él, un hombre inmóvil, mirando hacia mí. Tenía un sombrero ancho, y el brillo de las espuelas se veía incluso sin luna. Me reí, pensé que era una broma. Dije algo como, ¿qué? ¿Vas a un baile o qué? Y seguí caminando, pero el caballo se movió. Solo un paso. El sonido del casco retumbó como si cayera dentro de mí. Aceleré el paso. No quise voltear, sentía que el aire detrás de mí se hacía pesado. Cuando por fin llegué a casa, las manos me temblaban. Dormí mal. Soñé con un ruido de cascos, dando vueltas a mi cama. Al día siguiente, volví a la cantina. Necesitaba tomar para olvidar la sensación. Tadeo, el cantinero, me miró raro. Me dijo que anduviera con cuidado, que si lo había visto una vez, seguro volvería. Le dije que no creyera en pendejadas, pero su cara cambió cuando mencioné al caballo. Me contó que hace años un hombre apareció sin alma después de encontrarse con el charro. Pensé que me quería asustar. Le pedí otra botella. Esa noche, los cascos sonaron otra vez afuera. Nadie se movió. Tadeo bajó la mirada. Los borrachos dejaron los vasos a medio camino. El aire dentro de la cantina se volvió frío, como si alguien hubiera abierto la puerta del infierno. Me levanté, empujé la puerta y salí. Intenté decir que era una broma, pero el charro bajó del caballo. No sonó nada cuando tocó el suelo, ni el metal, ni los cascos, ni el cuero, solo silencio. Y cada paso que daba, el frío me subía por el pecho. Me quedé paralizado, quise correr, pero las piernas no me respondieron. El charro levantó la cabeza, no tenía ojos, eran huecos negros, brillantes por dentro. Sentí que el estómago se me volteaba. Dijo que mi palabra estaba dada, que el miedo ya no me pertenecía. Su mano, huesuda, me tocó la frente. Vi luces, sombras, gritos. Vi a gente del pueblo arrodillada frente a él, pidiendo perdón. Y luego, nada. Desperté tirado en el callejón. No había nadie. La puerta de la cantina estaba cerrada. Golpeé, grité, pero nadie respondió. Caminé hasta mi casa, sin recordar el camino. En el espejo me vi distinto, la mirada vacía, el pulso lento. No podía sentir miedo, nada, ni siquiera el asco de verme así. Pasaron los días, no dormía. En los reflejos, detrás de mí, siempre había una sombra. A veces oía los cascos en el techo, otras veces, respiraciones junto a la cama. Intenté hablar con el cura, le conté todo. No dijo nada durante varios segundos. Luego solo murmuró que si el charro te toca, no hay confesión que te salve. Fue entonces cuando la historia de mi padre me cayó encima con todo su peso. Recordé la moneda enterrada en el patio, la que mi madre había llevado al cura. Fui al viejo corral, removí la tierra donde solía estar la bugambilia, y como si el suelo se hubiera guardado una risa vieja, encontré un círculo más oscuro, una marca de oxidación en la tierra. No había moneda, solo el hueco. Inspiré hondo, no sentí miedo, solo un temblor sordo de rabia. Esa tarde busqué al viejo Hilario. Lo encontré en la banca del pirul, mirando la carretera como si esperara a alguien que se atrasaba demasiado. Le pedí que me contara lo de mi padre. Hilario chasqueó la lengua. No fui yo quien lo vio, dijo. Fue Tadeo. Era chavo.
Limpiaba la cantina cuando ya todos se habían ido. Tu padre pasó por el callejón. La lluvia lo traía como sombra pegada al suelo. Se detuvo porque oyó un caballo. El caballo no hacía ruido con los cascos. Era la lluvia la que sonaba. Tu padre dijo algo, como quien habla en voz alta para no pensar, y luego hizo una promesa, de esas que pesan. Tadeo, que no se había acercado, apareció detrás de nosotros con un trapo en la mano. Su voz salió bajita. No era promesa, era un grito. Dijo que con tal de no volver a temer, daría lo que fuera. Hilario no lo miró. Es lo mismo, sentenció. Los gritos también son promesas cuando la noche escucha. Tadeo negó con la cabeza, como si pelear con recuerdos fuera más difícil que con personas. Yo no vi más, murmuró. Solo escuché la puerta que se abría sola, y después, el silencio que se instala cuando alguien hace un trato. ¿Un trato por qué?, pregunté. Hilario se encogió de hombros. El charro viene cuando uno dice, no puedo más, cuando uno ofrece cualquier cosa por un poquito de descanso. A veces la gente ofrece años, a veces la voz, a veces el miedo. El problema es que el miedo es una cerca que te salva de muchos precipicios. Sin miedo te vas de hocico. Y me fui de hocico. No porque me atreviera a más cosas, sino porque nada tenía peso. Cruzaba la calle sin mirar. Los perros me mostraban los dientes. Yo alargaba la mano, y ellos reculaban con un gemido que no supe si era de dolor o de respeto. Los niños ya no jugaban cerca de mí. Doña Cata cerraba su puesto cuando yo me acercaba a comprar tamales. La maestra Luz cambió el camino para no cruzarse conmigo. En la cantina, Tadeo dejó de servirme sin decir por qué. No le pongas más alcohol a un hueco, me dijo una vez. Le reí en la cara, pero por dentro no pasó nada. Vacío, ordenado, como una casa sin muebles. Traté de dormir varias veces. Cuando cerraba los ojos, veía el mismo camino de siempre, pero sin sombras. El mundo sin lugar donde esconderse. Soñaba que me metía debajo de la cama, como de niño, y ahí me esperaba el caballo, resoplando, con el pecho encendido como brasa. Despertaba con los brazos nerviosos y el corazón latiendo despacio, demasiado despacio, como si estuviera aprendiendo a imitar el de otro. Decidí ir con el cura una segunda vez. Le ofrecí limpiar la iglesia si me dejaba dormir en la sacristía. Aquí no entra, me dijo, y luego bajó la voz. Si no lo llamas. Me sugirió un rosario. Yo le dije que no me servía. Rezar sin miedo era como caminar sin piso. El cura me miró con lástima. Hay gentes que nacen sin miedo, pero a ti te lo quitaron. Lo tuyo es peor. Le pregunté qué podía hacer. Devuélvelo, respondió. ¿A quién?, insistí. Al que te lo dio. Esa noche volvió. Afuera llovía. El caballo estaba frente a mi puerta. Lo oí antes de verlo. El sonido del agua cayendo se mezclaba con los cascos. Abrí la puerta con un machete en la mano. El charro estaba ahí. Me miró. No habló, solo levantó una moneda negra y la dejó caer al suelo. El metal sonó como un golpe seco. La recogí. Me quemó la piel. Él se dio la vuelta. Montó el caballo y desapareció entre la lluvia. Sentí que me arrancaban algo del pecho. Caí al suelo. Cuando desperté, había sangre en mis manos, pero no mía. Me lavé sin prisa. El agua olía a hierro y a algo que no tenía nombre. Guardé la moneda en el bolsillo, envuelta en un trapo, y salí a la calle con la idea de dársela al cura. Caminé hasta la iglesia con la lluvia en la nuca, pero la puerta estaba cerrada con un candado que nunca se usaba. Golpeé, nadie abrió. Alguien detrás de mí respiró hondo. Era Hilario. Eso no se entrega así nomás, dijo. Eso se paga. ¿Cómo?, le pregunté. Hilario miró hacia el callejón, donde había visto por primera vez al charro. Hay que devolverle la palabra. Hay que prometer en voz alta y delante de testigos que sí vas a tener miedo, y hay que aguantar que te lo meta de un jalón como cuchillo de hielo. Fui a la cantina.
Quizá por la lluvia o por la hora. Había poca gente. Tadeo limpiaba los vasos sin mirarlos. Le dije que necesitaba su ayuda. No respondió. Puse la moneda sobre la barra. La madera protestó con un crujido que nunca antes le había oído. Tadeo levantó los ojos, y por primera vez en mucho tiempo vi que no fingía no tener miedo. Lo tenía. No debes traer eso aquí, susurró. No tenía quien más enseñársela, respondí. Tadeo llamó a la maestra Luz, que estaba en una mesa con una cerveza caliente. Llamó también a doña Cata, que había entrado a buscar a su hijo. Llamó a los gemelos, a cualquiera que estuviera. Necesita testigos, explicó. Hoy se devuelve una palabra. Todos se miraron entre sí, indecisos. Hilario entró empapado, como si se hubiera metido a bañar vestido, y se quitó el sombrero con una solemnidad de velorio. Yo escucho, dijo. Entonces hablé. Dije cosas que nunca había dicho, que me daba miedo ser como mi padre, un hombre partido a la mitad por una deuda que no pediste, y que sin embargo pagas con tus noches, que me daba miedo la moneda, sí, pero también el espejo, el silencio, y ese hueco que llevaba adentro desde que el charro me tocó la frente. Dije que quería tener miedo de nuevo, del fuego, del filo del machete, de las alturas, de las corrientes de agua, de la lengua de los vecinos, que quería sudar frío, si un perro me ladra, que quería sentir un jalón en el estómago al asomarme a la barranca, que quería pensar 2 veces antes de cruzar la calle, que quería por fin volver a ser alguien que tiene algo que perder. Nadie respiró mientras hablaba. Cuando terminé, la lámpara parpadeó. Afuera, la lluvia se hizo un poco más fina, como si el cielo también hubiera estado conteniendo el aire. Tadeo recogió la moneda con un trapo. Hay que llevarla donde la encontraste la primera vez, dijo. En tu patio. Hilario asintió. Con sal y con un cuchillo clavado encima, para obligarla a quedarse quieta hasta que venga a reclamarla. Fuimos los 5. Tadeo, Hilario, la maestra, doña Cata y yo. Los gemelos no se animaron. Cruzamos la plaza con la lluvia, haciéndonos viejos en cada paso. En el patio, cavé con una pala, hasta que el barro me tragó las botas. Eché sal gruesa, esa que mi madre guardaba para sustos. Tadeo puso la moneda sobre la sal, y yo clavé el machete encima. El metal vibró como una cuerda tensa. No pasó nada. Nadie dijo nada. Hilario se fue en silencio. La maestra me tocó el hombro, como para recordarme que todavía había gente de este lado del miedo. Doña Cata se persignó al revés. Tadeo me miró como si fuera la primera vez que me veía. Luego cerramos la puerta con 2 vueltas de llave. Llegó la noche como una marea negra, y con ella, el sonido. Al principio creí que era el tren otra vez, pero el tren no golpea con pausas. Eran cascos, lejos y al mismo tiempo en la azotea, uniéndose hasta que llenaron el aire como una campana invertida. Me asomé por la ventana, y ahí estaba el caballo, otra vez, frente a mi puerta. El charro, inmóvil, con el sombrero cubriéndole el vacío que tenía por ojos. No traía lluvia encima, no había viento. El mundo parecía haberse quedado callado para que él hablara, pero no habló. No habló, caminó. Los cascos no sonaban, pero yo los sentía en las piernas, como cuando de niño te llaman por tu nombre y sabes que no puedes no responder. El charro se detuvo frente al umbral, miró hacia el patio, hacia el machete clavado, extendió la mano, una mano abierta, esperando. No me moví, tenía la boca seca, el corazón lento. Dentro de mí, algo parecido a un perro dormido, abrió un ojo, el miedo queriendo volver. Pensé en mi padre, en su silencio, en la lluvia de esa noche de cigarros. Pensé en mi madre, quemando un pañuelo para engañar a una moneda. La voz del cura, cansada, me cruzó por la frente. Devuélvelo. Y la del viejo Hilario, como piedra contra piedra. Promete miedo. Abrí la puerta. Olía a cuero, a herrumbre,
a una cosa vieja a la que nadie se atreve a poner nombre. El charro inclinó la cabeza. Yo hablé sin mirarlo. Me retracto de lo dicho. Quiero mi miedo de vuelta, aunque me pudra de temblores. Quiero el miedo de la gente que se sabe viva, que me tiemblen las manos al abrir esta puerta, que me suden los ojos si pierdo a alguien. Quiero el miedo que me cuida. El mundo se detuvo. Creí vomitar piedras. Una sombra pasó por la pared, lenta, como si estuviera recordando cómo se movía. El caballo resopló, y de pronto, la moneda cayó del lado que yo no vi. El aire volvió a entrarle al mundo por la puerta. El charro dio un paso hacia mí. Lo esperé con una calma que no me pertenecía. Me tocó la frente otra vez. Esta vez no vi gente arrodillada. Vi a mi padre, de rodillas, en la lluvia, con el sombrero chorreándole ríos. Vi su mano extendida hacia la nada, ofreciendo algo que no debía. Vi cómo se le deshacía la voz, al tragarse un grito para que no lo oyera la casa. Y vi de pronto su mirada voltearse hacia mí, como si supiera que yo estaba mirando desde años por venir. Me dijo, o creí que me dijo, perdóname la noche. O quizá no dijo nada, y fue la lluvia la que, al caer, juntó las sílabas. Cuando el charro retiró la mano, mi cuerpo se sacudió. Sentí, por fin, miedo. No un miedo de película ni de niño. Miedo de vivir, de perder, de mojarme y enfermar, de que el techo se caiga, de que el perro no regrese, de que el sol no salga. Me temblaron las rodillas y me agarré del marco de la puerta para no caer. Lloré sin ruido, como lloraba mi padre por las noches, pero con la convicción de que esas lágrimas eran mías. El charro me miró un segundo que duró un año. Luego guardó la moneda, no supe en dónde la puso, tal vez en el hueco de sus ojos. Se fue, no caminó, se fue, como si lo hubieran chupado los árboles. El silencio tardó en darse cuenta. Cuando lo hizo, trajo consigo los sonidos pequeños, el goteo en el alero, el ladrido de un perro lejano, el tren de la madrugada. Yo me quedé de pie, abrazado al marco. Tadeo cruzó la calle sin que yo lo llamara y se paró a mi lado. ¿Te lo devolvió?, preguntó, con esa voz de quien no quiere respuestas completas. Sí, dije, y también algo que no era mío. Tadeo asintió. Siempre trae vuelto, murmuró. Desde entonces, nadie me habla como antes. En el pueblo dicen que ya no soy yo, que a veces me ven entrar a la cantina, aunque esté cerrada, que me siento en la mesa del rincón, pido un trago y dejo una moneda negra. Hay noches en que cierro los ojos y me parece oír los cascos lejos, como cuando alguien baja por una escalera que no existe. Tadeo ya no abre de noche, pero el sonido de los cascos todavía se oye por los callejones, siempre a la misma hora. He aprendido a no contestar, a no reírme cuando el viejo Hilario, si es que sigue siendo él, se sienta en la banca del pirul y deja caer una advertencia como una semilla agria. No prometan en la oscuridad, a no cruzar el callejón si la noche respira hondo. Cuando alguien nuevo llega al pueblo, siempre hay quien le advierte. Si ves a un charro negro esperándote fuera de la cantina, no le hables, no lo mires y sobre todo, no prometas nada. Y yo, que ya sé lo que pesa una palabra dicha con la lengua borracha, agrego por lo bajo, para quien quiera oír. Si llueve, no salgas a comprar, y si sales, vuelve con miedo. Es lo único que nos mantiene de este lado. Gracias por ver este video hasta el final. Si te gustó lo que viste, suscríbete para acompañarme en esta aventura, mientras crecemos juntos y seguimos compartiendo más historias. No te vayas todavía. Suscríbete y decide qué historia maldita verás ahora.